Mu gihe c'amatora mu Burundi hategerezwa kuba uruhagarara. Nta mwaka uheze hatunganijwe amatora kandi nta n'uwusigaye tudasubiye mu bihe vy'amatora. Itora ry'umukuru w'igihugu naho bukera kuwa gatatu Rusama mu 2027. Uretse ivyo, yamaba kuva mu 1961 naho yagiye araba mu biringo bitandukanye. Ni ukuvuga ko haheze amwe hatangura integuro yayakurikira. Ushobora kuba utitaye ivyerekeye ibihe vy'amatora mu Burundi, ariko ni vyiza kubimenya. Aka rero niko kanya. Uwe uriko uranyumviriza ushobora kuba umaze kwitaba amatora incuro imwe gusa, aha ndavuga ayaheruka yo muri 2025, canke nawe umaze gutora incuro irenze imwe, kumbure ntuzi uko vyagenze igihe wowe utari bwuvuke canke igihe utari bwagere gutora. Sinkekeranya ko igihe c'amatora hari abo gituma imitima ihagarara, n'uwovuga ko hari abo bibuza amahoro ntiyoba ashikuje. Muri kino cegeranyo, niwumva mvuze amatora uze kumva ayatunganywa na Seni mu Burundi. Ikaze ni gwawe wewe wamaze kuntega ugutwi, nk'uko wamaze kuvyumva ni cegeranyo c'umunsi kuri Iris News. Nanje ni Evarde Izikumva. Uyu munsi tuyaga ivyerekeye uko ivyavuye mu matora atandukanye vyagiye birakirwa mu Burundi. Duhereye mu bihugu dusangiye akarere, hari aho amatora atuma basangira mu kenke baba bakeba bakarabana ayingwe. Aho novuga nk'amatora aheruka kuba mu gihugu ca Tanzania. Igihugu cari kizwi nk'igihugu gitekanye muri kano karere. Mu kwezi kwa Gitugutu 2025, amatora agitegurwa mu gihe c'imyiyamamazo n'inyuma y'amatora, Abatanzania hagwiriyemwo ugwaruka bariyamirije ubutegetsi bitoreye ku bice 97%. Muri ico gihugu, amatora yabaye wa mbere atavuga rumwe n'ubutegetsi bwa CCM, umugambo uri ku butegetsi apfunzwe. Abatari bake barasize ubuzima mu myiyerekano yakozwe, biza kurangira Samia Suluhu Hassan arahiriye kurongora ico gihugu. Mu gihugu ca Kenya ho, ivyo kwiyamiriza ibiba vyavuye mu matora ni nk'umugenzo. Nta matora bango ibiyavamo vyizegwe 100%. Imigumuko, abantu bakihama barabara bagerageza guhakana ivyavuye mu matora. Ubu ndazi ikibazo gice kikuza mu mutwe ni mu Burundi ho vyifashe gute. Ukiri ngaha umenyeshe ko kuva mu 1960 gushika uyu munsi Uburundi bumaze gutunganya amatora incuro 14. Sinzi ko uzita nyinshi canke nke, ariko reka tubiyageko. Nico catumye iki cegeranyo rakigusangiza. Mu Burundi ivy'uruhagarara mu gihe c'amatora ntibiri kure y'igihugu ca Kenya, najeje kukubwira aho hejuru. Ngibi ibihe bikomeye Burundi n'abarundi twaciyemwo mu bihe vy'amatora amaze gutunganywa kuva hatanguye kurondegwa intahe yo kwikukira mu 1960. Mu 1960 duhereye aha, kuko imbere yaho twari mu ntwaro ya cami, ho ivy'amatora ntivyari bizwi. Ngaha amatora ya mbere yaje atanavyorosha. Yabaye umuganwa Rudoviko Rwagasore atidegenza. Aya yahavuye atsindwa n'umugambwe PDC wari ushigikiwe n'ubukoroni bw'Ububirigi. Ibi ntivyaguye neza Rwagasore n'umugambwe wiwe Iprona. Niko kwitwara mu ishirahamwe mpuzamakungu ONU, naryo ribicishije mu ngingo y'1579 itegeka Ububirigi kwegeza inyuma amatora y'abashinga amateka, maze ashirwa mu mwaka ukurikira kwa 18 Nyakanga 1961. Aya Iprona yatsinze ku bice birenga 80%. Aha naho kwirengagiza kwibutsa ko abakenyezi batari bemerewe gutora mu 1960 baciye barekurirwa gutora mu 1961, nkuko umuhisi Emile Mworoha, umuhinga muri kahise ku Burundi, yavyiganiye bagenzi bacu mu kimenyesha makuru iwacu. Ngayo abaye amatora ya mbere abaye mu Burundi atakiriwe neza n'abahiganwa. Na hano tuvuze ko ukutavuga rumwe kuvyavuye mu matora kwari kuvutse, nta gushikuza kuba kubayemo. Amatora yakurikiye ayo yabaye nyuma y'imyaka 4, ni kuvuga mu 1965. Aya n'amashinga amateka yayavuyemo yakombowe uyu mwaka nyene. Ayo mu 1982 no mu 1984
yitabiriwe n'umugambi umwe iprona. Mu 1991 habaye amatora yo kwemeza amasezerano y'ubumwe bw'abarundi, nayo mu 1992 haba amatora yo kwemeza ibwirizwa shingiro rishasha ryemera imigambwe myinshi. Iyindi sango y'amatora ikomeye mu Burundi yasubiriye kuba mu 1993. Abanyepolitike bati imigambwe myinshi niyo demokrasi. Yaratunganijwe, umugambi wa Mekero Ndadaye Frodebu urayatsinda. Ego, nta kwiyamiriza ivyayavuyemo vyahabaye, ariko inyuma y'amezi 3 gusa ku butegetsi Ndadaye abaragandaguwe. N'ubundi ivyavuye muri ayo matora bibaye imfagusa. Tuje mu 2005 aho ugwaruka rwinshi rw'ubu rwoba rushobora kuba rwibuka ivyabaye canke rwumva ko ho ari hafi. Aya niyo matora ivyavuyemo bitiyamirijwe n'inzego zayavuyemo zikarangiza ikiringo cazo, naho ico gihe nyene hari umuhari ugwana Paripehutu FNL wahavuye ushira ibigwanisho hasi mu 2008. Tubandanize amatora yo mu 2010. Aha naho ivyo kwiyamiriza ivyavuye mu matora vyarasubiye birakomera biciye cane cane mu runani rw'imigambwe ADC ikibiri. Ivyabaye mu 2015 naho kari nk'agasongero ko kutabona kumwe ibijanye n'amatora. Imyiyerekano cane cane mu gisagara ca Bujumbura yaragwiriye, ibintu biraturirwa, amasasa arahurira, abantu barahasiga ubuzima gushika aho benshi bahunga igihugu cabibarutse. Muri ico gihe vyari bigoye ko wobwira umurundi ko amatora yoba ari inzira irashe y'intwaro rusangi uravye ivyashitse muri ico kiringo. Twasubiye mu matora yo mu 2018 yo kwemeza ibwirizwa shingiro rishasha. Muri bishasha ryazanye harimo kugarukana intebe y'umushikiranganje wa mbere, icegera c'umukuru w'igihugu kimwe, ikiringo c'imyaka 7 ku mukuru w'igihugu n'ibindi. Ngaya amatora yo muri 2020 abarabaye mu mahoro n'umutekano, ariko bamwe mu bayiganwa ntibashima ivyayavuyemo. Nuko bitura umugwi Seni, nawo ubaha ivyegeranyo vyavuye ahabereye amatora. Bija kurangira ataho bakija, kuko wararongoye Burundi yaciye aryamira ukuboko kw'abagabo, bica biba ngombwa ko uwari yamenyekanye ko yatsinze amatora, Evariste Ndayishimiye, abari wagira karahira. Ivyavuye mu matora yo muri 2025 y'abajenama b'amakomine n'abashinga amateka nayo ntiyakirijwe yompi n'abayitabiriye. Arabashikirije ko amatora yabayemo utunenge, ari natwo babandanya bishimikiza ko gushika n'ubu batararonkera umuco wuko tuzokosorwa mu matora yimirije. None ubu naho atanumwa kusigaye ngo abahiganwa binjire mu higanwa, abarundi nabo bitorere. Imwe mu migambwe itavuga rumwe na leta yamaze kumenyesha ko itazitabira ibikorwa byo kwitegurira amatora itaronkeje inyishu ku bibazo igaragaza. Aha niho dusozera tugaruka kuri ca kibazo twaherako tuti none vy'ukuri mu gihe c'amatora mu Burundi hategerezwa kuba uruhagarara no kutavuga rumwe. Weho ubibona gute?